hamu amanami inanami nong marpungu di bagas joroni tuhatta songoni ruas niuria na mengikuti ibadah melalui live streaming. Kami atas nama Perhaladu pasahaton selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Alanek pukau tama perminggota diarianon ador sotapuka jumul mahita martang yang nauhom di bagasar watabi martang yang mahita. Amin. Tabuji matuhata marede mahita sia bukede nomor 527 taedeon ayat sada dohot di ayat 2. Hite guarni de bata ama dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot guarni to di perbadia na tu mapalangit dohotanoon. Amen. Disuruh de batado anakna gabe perdengganan taringot tu dosatta hamu alia kadongan molosongoni dihalungi de bata hita ikut dohot dohita masih holongan sama hita. Haleluya. Yang mahita ale Tuhan debata perguguna suatu urusan sailehon jala patu madihami haporsona sitong tabai mahaporsionami ganupari asalam tugu lehon madihami holong ni rohan nasomar pangatsi asa holong rohanami dihodot didongan nami jolma lehon dihami pakirimon namangulu asa marlas ni rohami mabain lomo ni rohami sayuloy mapangidon nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita aca bukede nomor 716 taedeon ayat sada. Dina
mamulusan dogoluon Ogdona mersagale Boan sinonang tuna holomi Asa margogo muse Mahen maau parwiteanu Pasu-pasu Patik ni debata dihita di minggu patuluon dung Trinitatis sadarion iman atar surat ditolu Musa 10 sia ayat 10 lalu dan jadi balosonomu najahat jala dan jadi marsuni-sunian roham tu anak ni bangsom ikon haholongamu dodonganmu jolma songo dirim ayahu do jahuba atong rap mangido gugu mahita sia Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulaon hobar tu patikmi amin. Mari kita saya buka dan nomor 420 sada saya deon ayat sada 22. Tatopo tima dosata tua dopan di debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargugo na suatu dosan jala ama para siroha. Dang lomo roham mida hamatian ni perdosa. Mulak manian parjahati tu madekod dalanna asa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Alani umbain dipangido hami. Saya sudah di matoruturum asa unang mangonai betu hami. Saya sesa sudah dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya pergugui mahami asa margugu hami mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
baga-baga ni debata taringot tu hasan ni dosa molotung adong manang isi namar dosa adong do pangodiata diamai ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai jala ibana do pardengganan taringot tu dosata alai dada hola taringot tu dosata do taringot tu dosa ni saluhut portibion hasanga pema di debata na digijang. Mari dihita Syabukede nomor 475 Tadeon ayat sada. Polo pondiki ainam ditobus Yesusi kamu sudah begemai sailas rohaku mandoki sonang nitiki tunjupang Yesus Tuhaki tondi nama ngajaria arbain marlas ni rohau sonang nitiki tunjupang Yesus Tuhaki. Hatan di debata turpuk epistel imana tersurat di Pesalmen ono puluonom mamuka sen ayat sada saat rodi ayat sia tajahama marsika soring marulupulup tu debata mahamu ali sadok tanoon hamu maha muliaon ni guarna mar mulia bahen hamu puji-pujianna dok hamu amadok debata tung nasokal doa ka pabahenamu bina ini hinatibul ni gogom ikum marsobatuho aka musum ikon liat portibion tahe marsom batu ho sogot jala mangendehon guarmu se Rube mahamu merinida aka pabahenan di debata tung nasokal do pangarajeona di manusia mardalan pat donasida manari pari batak nai marlas ni roha dohita ujui mida ibana matua ibana mangarajai marhite-hite hagogoni sai mangaranabi matana tu aka bangso asa unak dipagijang aka paguturi dirina puji madu datanami hamu oleh aka bangso jala patu begehon hamu masara puji-pujianna ibana mabayan hosata mangulu jaladang di luas tota tersuladit imasahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala nau piopsa amin. Mari deta Syabukede nomor 262 Tadeon ayat 7.4. Namang inganon ka
tahadidak ma hapor seotai songona di dedak koni dongata sa hapor seau di dok portirion rap mahita mandok au porsia di debata jahuba ido ama pargugo na suatu dosan na tumapalangi do tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai iman na tidubuan ni si Maria andorak ido tuhata ibung nama te terpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubanurun itu na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundu di siamun di debata jahuba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak soko tu tanoon mangu mihalak na mangulu do na mate jala arong sadahuria na baria do diatai nama dok mulak magulu sokot daging halak na mate do dia ngeluan na sudah amin tapi gema tikting ni huriata Shalom, Horas. Odolan dititing Minggu tanggal 7 Juli 2022. Naparjolo pelayanan. Gowarni Minggu tasadarion Minggu tanggal 7 Juli 2022 ima Minggu patoluhon dung trintatis. Topik minggu berbuat baik kepada semua orang, mengulahon naringgan tusaluhut halak. Padidion nabadia, sadarion minggu tanggal 7 Juli 2022 pukul 10 WIB. Patu paun ni huriata do padidion nabadia tu opat halak yanakun ni huriata. Ima, dua halak danak bawah, dua halak danak boru ni huriata. Titing marbagas. Titing perjolo naeng majalo pasu-pasu perbagason mah Esra Maruli Siagian anak Niamata J Martin Siagian Tubuni Inata Margareta Trias Agustini Ruasni GKI Palsi Gunung Cicalak Depok Sian Jalan Merpati Putih nomor 40 RT 005 RW 014 Mekarsari Cimanggis Jawa Barat. Dohot Orwana Dinar Febriani Tubuni Inata Nurhayati Borusinaga Nani Ain ni keluarga situa hadis sirait Elentina Borusinaga ruasnya HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati Sian Jalan Madrasah nomor 70 Sada RT Walu RW 5 Kecamatan Pasar Rebo Jakarta Timur. Pakubasion Koinonia Ruas Natabba Mamuka sadarion Minggu tanggal 7 Juli 2022 tajalo dogabe ruas ni huriata keluarga Janfer Bornok Parulian Siaturi Inatai Cintia Masterli Borunebaho Nabaru Marhasohotan Ingaran Nasida di komplek Pas Pampres Jalan Murai 5 Blok A4 RT 07 RW 6 Wek Tengah. Ruas Parguru Mamuka sadarion Minggu tanggal 7 Juli 2022 tajalo dogabe ruas Parguru Ima Teresia Maria Gunawan Narosian Katolik Inganan Nasida di Wik Tengah. Pakobasion Diakonia ruas namarulang tahun 70 tahun. Nah di hari Jumat tanggal 1 Juli 2022 bohoma umur ni amata walker es purba 70 tahun sianwek Keramat Jati sada hobartu program ni huriata
tahun 2022 on pasaton ni huriatta do ulos alai hobar panggilan nasida dan pola pasahaton ni huria tu nasida ulos nasian huria tatanyakon manasida asahipas jala gejang umur nasida. Ruas namoding. Nah di hari Minggu tanggal 26 Juni 2022 nunga marujungolu sahalak doli-doli hari dolok hasoholan Siregar umur 46 tahun anak niamata situa P Siregar tubuni inata B borusitorus nahinan sian uek Keramat Jati Sada. Nah di hari Senin tanggal 27 Juni 2022 nunga marujungolu sahalak danak Geona Juliani Borusinaga umur 1 tahun 10 bulan Boruni amata Paryama Sinaga tubuni inata Artini Tela Umbana Sianwik Keramat Jati tatanyakon makil warga namar sitaunoni asa tibu terapul rohana sida. Karakter building boy mata jaha di warta naung dikirim marhite wea di ganup wiktabe titing namar ragam cuti pakobasion mamukan di tanggal 20 Juni sahatu tanggal 4 Juli 2022 cuti pakobasion do inang pendeta Ernawati Boru Hasugian STHMM ala nasida borhatu Bonapasogit. Seminar pembinaan keluarga muda Saresot hobar tu program ni resot tahun 2022 di hari Sabtu tanggal 10 Juli 2022 pukul 10 WIB sahatu pukul 10.30 WIB patu paun ni resot Keramat Jati do pembinaan tu keluarga muda Saresot maringanan di HKBP Keramat Jati pinangido ma tu ruas ni huria namar hasohotan lilingna 0 tahun sahatu 5 tahun asaria madohoti seminari. Ujian tulisan para guru makatidakon haperseaon CD tahun ajaran 2021-2022 Sadarion Minggu tanggal 3 Juli 2022 pukul 10.30 sahatu 10.5 patu pauni huriatta do ujian tulisan tu parsiajar makatidakon haperseaon tahun ajaran 2021-2022 maringanan di gereja pinangido ma tunatoras asa disosoi para guru makatidakoni madohoti ujian tulisan ini. Pertanyaan wek boy mata jaha di warta jemaat naung dikirim marhite wea naung nadong di ganup wiktabe perpuluhan sadarion Minggu tanggal 3 Juli 2022 dung sidung jamita di parmingguan manogot arian dohot botari pasahatot tama perpuluhan marhite amplop naung pinarade ni huriata songonima saat nititing di minggu ta sadarion horas Pinasat manusia madokata sian dewan diakoni. Shalom semua. Horas. Selamat pagi Inang Pendeta Risot HKBP Keramat Jati, Pendeta Dr. Ana C. Vera Pangaribuan, dan seluruh pendeta fungsional, Parhalado, Ketua Dewan Marturia, Koinonia, Diakonia, Amang, Inang, saudara-saudari, begitu juga dengan adik-adikku, Naposo Bulung, semua yang terkasih.
dalam nama Tuhan Yesus. Pertama-tama, kita mengucapkan puji syukur teruntuk Tuhan kita Yesus Kristus atas belas kasih dan karunia yang boleh kami diberikan waktu pada hari ini memperkenalkan diri dan berbicara di hadapan Inang Pendeta Resort HKBP Keramat Jati, Pendeta Dr. Ana, dan seluruh pendeta fungsional Parhalado, Ketua Dewan Parturia Koinonia Diakonia, juga amang inang saudara-saudari dan adik-adik Naposo Bulung terkasih di kebaktian Minggu pada hari ini. Singkat kata, dengan segala kerendahan hati kami, izinkanlah kami memperkenalkan diri dalam kebaktian kudus di hadapan jemaat HKBP Keramat Jati pada hari ini. Saya, Diana Widita Mulif, mewakili sebuah institusi lembaga pendidikan nonformal yang bernama Best Class Education Jakarta, bekerja sama dengan Diakonia HKBP Keramat Jati, berencana mempersembahkan sebuah acara menarik berbasis kemanusiaan dan kebangsaan, berupa karakter building seminar bertajuk I'm the One of a Kind, yang akan dilaksanakan pada hari Sabtu 27 Agustus 2022 mulai jam 10 sampai dengan jam 3 sore, di mana kami menghadirkan seorang entrepreneur world class sejati yang telah sukses merambah di seluruh dunia yang bernama Rustono, founder dan CEO Rusto Company and Limited. Berikut foto dan video singkat profil. In this country, a new medium has made his path, a journey of life, and tried to change the world, bringing his unique way of culture and cuisine. Japan's beautiful country. His family may be ordinary, but Rustono's dreams are huge. He wants to make people around the world happy for family. I really want to do it all my life. To make a tempe accept all around the world. That is my ambition. That is my dreams. And so, Rustono started his journey of life in Japan to pursue his hopes and dreams. And it all started here, in the land of the rising sun. The man who is wearing the driver's cap as his Japan's beautiful country. His family may be ordinary, but Rustono. In this country, an Indonesian has made his path, a journey of life, and tried to change the world, bringing his uniquely distinctive culture and cuisine. Japan's beautiful country. His family may be ordinary, but Rustono's dreams are huge. He wants to make people around the world happy through tempe. I really want to do in all of my life to make a tempe accept all around of the world. That is my ambition. That is my dreams. And so, Rustono started his journey of life in Japan to pursue his hopes and dreams. And it all started here, in the land of the rising sun. The man who is wearing the driver's cap as his trademark called Rustono.
He could be any ordinary man in Indonesia. What makes him different though is where he lives. Rustono was born in Kabupaten Grobogan, Java 46 years ago. With his Japanese wife and 2 Japan-born daughters, he makes his home in Japan, where elegant and charming homes line the streets. Rustono met his wife Suruko in Indonesia. The two got to know each other when Suruko stayed at the hotel where Rustono was employed. After they were married, Rustono then moved to Suruko's hometown of Kyoto to live. To start from the hotel, when I work in the Hotel 7 here in Yogyakarta, Indonesia, yeah, I learn many things. Then I meet the guests from Japan, and now become my wife. After a couple of years living in Kyoto, the couple then decided to move to Shiga. The peaceful lifestyle of Shiga has comforted Rustono, enabling him to easily adapt himself as if he was back in his hometown in Java. In Shiga, Rustono started to pursue his dream. They bought a small house and renovated it, turning it into a small tempeh factory. Rustono is producing and promoting tempeh to the Japanese people, bringing something new to Japanese food and culture. Rustono's tempeh making is a husband and wife labor of love. Rustono has been doing this every day now for over 12 years. Rustono wanted to turn tempeh into a business and popularize it throughout Japan. The marketplace is the Japanese food pantry. Foods from all over the region can be found here. This is where Rustono found the inspiration to start making tempeh in Japan. In Japanese, there have tofu, natto, and everything from soybean. So I think in Indonesia we have soybean popular. Make it from tempeh, so that's the first time that I think it's possible to sell tempeh, produce tempeh in Japan. Tujuan acara ini adalah yang pertama, meningkatkan kesadaran bahwa setiap orang ciptaan Tuhan yang unik, spesial dan istimewa, serta memiliki potensi dan kreativitas yang luar biasa di dalam diri mereka untuk menjadi apa saja yang mereka inginkan. Yang kedua, membangun mimpi serta mengeksplorasi potensi yang dimiliki untuk terus meningkatkan prestasi di dalam berbagai macam bidang. Acara ini kami selenggarakan semata-mata wujud pelayanan diakon serta sepenuhnya untuk kepentingan gereja ini, Diakonia HKBP Keramat Jati, Jakarta. Berikut juga kami tampilkan flyernya. Besar harapan kami bersama-sama Diakonia HKBP Keramat Jati dan Best Class Education, Inang Pendeta Resort HKBP Keramat Jati, Pendeta Dr. Ana Vera Pangaribuan, seluruh pendeta fungsional, Parhalado, Ketua Dewan Marturia, Koinonia, Diakonia, juga Amang, Inang, saudara-saudari, dan adik-adik Naposo Bulung terkasih, seluruh jemaat HKBP Keramat Jati untuk ikut mendukung kesuksesan acara ini, baik melalui waktu, dana, menjadi peserta donatur atau sponsorship, terlebih-lebih doa sehingga boleh terlaksana dengan baik sehingga mencapai tujuan seturut firman Tuhan. Berikut kami tampilkan Google Form pendaftarannya. Atas perhatian dan dukungannya dari semua pihak, seluruh jemaat HKBP Keramat Jati, kami dari tim Diakonia HKBP Keramat Jati dan Best Class Education
mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Tuhan memberkati kita semua. Mauliate Horas. Terima kasih. Mari dehita sia buku ende nomor 470 tedod ayat sada dot urutna las disoma tapasahat piliata sada A dot sada B.
meni debata nasumurung sian salut na roha. Imana mangaramoti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas. Muliate. Di hamuna amanami nanami tapake mati kita laut mangyon hatan di batal jalan non muse ulon pandidion na badia dungi uduti hami muse ima martugas di pukul 10.30 remaja atong rak mahita manangion hatan debata nagabe turpuk jamita minggu patuluhon dung trinitatis sian Galatia onom ayat sada satrodi tu ayat 10. Wajak sudi majaha secara responsoria mahita hamuna ayat gonop hamima ayat ganjil. Ale akadongan molotung tarsomong jolma mardosa hamu akanong taruli ditodima pature-turehon ibana marhite-hite toddi nalabbok alai mataun dirim sotung doto tarujun ai molo di pabur nang halak dirina hape swadong di ibana si pauto diri doi alai adong diganup si porsanon nabe unak kamulilu dang olo debata leaan ai ia i disabur halak ido gotilonna alai unang marnaloja hita mabain nadenggan ay na magotil do hita muse ditikinay anggo so pargale hita nuaing. Ima sahatna muliate. Hurian itu hata dihamuna manami nanami hiama didok John Wesley sahalak teolog jalapedita ibana di gereja Anglikan di abad 17 di dok ibana ma songonon kerjakanlah semua kebaikan sebisa Anda dengan segala cara yang Anda bisa di semua tempat yang Anda bisa setiap saat yang Anda bisa kepada semua orang sebisa Anda dan selama mungkin sebisa Anda. Padohanon amang inang ikon nenget-nenget hita mengatusi do pola hujahan kaning asa torang dihita ahdo maksudna mangulahon nasa nadenggan bahwa mangulahon nasa nadenggan merupakan sada hal namacai penting di tonga-tongani ngolutta ala tabain nadenggan berarti terjadi hanguluan
Di sana ada kebaikan, maka di sana adalah kehidupan. Sebaliknya, molodang adong nadenggan, maka na terjadi ima dang adong hanguluan. Pola do didok disi bahwa na parjolo kerjakanlah semua kebaikan sebisa Anda. Dungi dengan segala cara yang Anda bisa. Di semua tempat yang Anda bisa. Setiap saat yang Anda bisa. Kepada semua orang sebisa Anda. Dan selama mungkin sebisa Anda. Berarti memang hamuna kadongan di dia hita maringanan ikodo tapatupa akka nadenggan. Dang narugi halak molo patupaun nadenggan. Kendati pun kadang bahkan sering orang melakukan yang baik, banyak orang tidak suka. Buat roha doi. Dong do maksud nih. Serba salah. Alai. Dak pola be, gabe, ganggu hita disi. Ulahum mah nadenggani. Ya takas turpukon amang inang. Terjadi mah situasi keadaan nih. Huria na adong di Galatia ima perbedaan pendapat. Saling merendahkan satu sama lain. Sangat menonjol merendahkan orang lain. Ini adalah sikap yang merasa diri paling kuat, paling hebat, dan paling benar. Jadi ana terjadi di si ima huriai terjadi mah gontok-gontokan. Nah berasal sian Yahudi dot na berasal sian non Yahudi. Padahal sama-sama sito Kristus nasida. Alai boy masa songoni terjadi konflik di tonga-tonga ni huriai. Nasida saling mengejek, menjatuhkan, dan peduli tudonganna, yang akhirnya membuat mereka hidup terancam dengan perpecahan di tonga-tonga ni huriai. Los disima ditogihon Apostel Paulus nasida asa mangulahon nadenggan nasida sian diri nasida. Jaladang menunggu halak asa patupahon parjolo nadenggani. Apostel Paulus sangat menegaskan bahwa holong persaudaraan parhamanggion sangat penting diperjuangkan untuk diwujudkan. Ala di sana adong hanguluan, di sana adong hanguluan. Hamuna kadongan sian hatorang ini ama naboy dapat tita di tikyon na parjolo marhite turpukon torangdo holong nasian Tuhan debata ido nagabe mangojar hita makaholongi dongatta jolma. Kita tidak mampu mengasihi sesama,
kalau tidak hidup di dalam kasih Kristus. Alani ido nagabe tak implementasihon di tonga-tonga ningolutta. Pola do didok di ayat sadai bahwa hamu akan nang taruli ditoddi ma pature-turehon ibana marhite-hite toddi nalabbok alai matahon dirim sotung doto tarujun. Di tonga-tonga ni parngoluatta pasti do jumpa kita do perbedaan pendapat, perbedaan pangatusion. Adong na kuat, adong na gale di bagasan haporsion. Adong marsitutu ibana mangito Tuhani, adong na setengah-setengah. Mar macam hita di tonga-tonga ni ngulut tahun. Alani hita nama kilalahon asini rohani debata jala porsia hita tutu di Tuhani hita ma na parjolo manogion halak nalilui na tersesati nagalei lau manada debata hita ma naikon tampil laho mangrupi nasida di bagasan na didok di son todi na lepok. Ya. Molo berbicara bahasa ikon bahasa na labok mahita maradopon dongata asa ditangihon. Termasuk hita natoras maradopon iana kota. Molo gogo-gogo suarata manonggahi. Pasti do iana kota muruk. Gak bisa lagi dikecilin Pak suaranya. Udah sampai ke tetangga sana Pak, malu saya. Kan sering anak-anak mengatakan seperti itu amang inang. Manang pahuputta, opung udah tua, gak malu opung. Kuak suara opung. Kayak ribut opung sama opung boru. Kan gitu. Anak-anak aja sudah menilai. Apalagi kita tinggal di Jakarta amang inang. Nggak berpendidikan. Nggak berinteraksi kita tuaka ugamo na lain. Suku na lain. Tentu kita pe menyesuaikan keadaan ini. Buhado tahe asa terjalo hataki tudongak. Alani tapadao manghuumi dongan, mangicai dongan, jala paburuk-buruk dongan, dang pantasita songon anak ni debata, ikon teladan hita di tonga-tonga ni ngolutta. Napa duahon ditrupukon disinggung asa hita masih rupan mahamu mamorsan akah nadok doki ima dalan mangeradoti patik ni Kristus. Sangat perlu mardiakonia huria. HKBP Keramat Jati terkenal do dengan diakonia na dengkan. Diakonia HKBP Keramat Jati na denggan alani memang ruasna parhaladona na denggan. Coba jo molo masih pasubuan. Dangadong tupak menang pelean tu diakonia. Apa yang terjadi? So mangulabe ima ketua dewan diakonia. Modo manasida. Alai molo rap dohita peduli satu dengan yang lain. Bahwa di tingkat sosial nih huriatta ruasta meregam do. Adong sangat tinggi ekonominya. Sejahtera dia. Ya. Tapi ada yang setengah. Ada yang paling bawah. Bervariasi do amang inang. Ngalau hami
tu pertanyaan di weg. Songo dia keadaan ni ruasta tuanima gira tabai ni muludang alasat talani covid inakan gabe hami songon full timer di dia do bagas ni ruastai du ngadapo be 40% gambaran songo dia do keadaan ni ruasta alani taleo marohat tamang inang lau manupahi ulaun diakoniata aka program diakonia nak kaning ukaiton tusi ya judulnya memang karakter building alai na menghasilkan do molo betul hita mengatusi ima seminar karakter building hi dang na alani pistar hita gabeboy hita menghadapi saluhutna alai karakter taido ikut tapauba mindset taido ikut tapauba sian naso mungkin gabe mungkin songono dobah ngoluku andang mungkin hetong no hepeng songo diri terus menyerah akhirnya tidak dapat apa-apa. Tuan Nima mau lihat ya ma diprakarsai ketua dewan diakonia doaka anggotana tadohoti ma amang inang ya menyemangati mahita natari adong acara talk show sangat sautik donaro HP songonima dengganna hupikir untuk tikina mangihup muse taleo marohat tamang inang bahwa tujuan na bohado mambohali hita memotivasi hita bican boy hita mengadopi ngolu siganu parion atong perlu hita peningkatan kualitas ni pelayanata kualitas ni ngolutta siganu pari ai dibain panitia dalam rangka apa itu tuhamu doon amang inang tu parhalado asa lam tabohali aka na hurang denggani na porlu do hita marsiajar mungkin dak pola hita S2 S3 ngarata-rata S1 ra ate alai marhite fasilitas na dibain huria tatupaya temang inang ano na dong use pengumuman tanggal 3 karakter building apalagi tu sudut akan naposo gari lansia na tuari rodo nasida lemah tua kana poso ya rodo lansia amang situa silalai dot inang baru si mamora dong nalain muse amang situa MC tinjak rodo nasida ini dua akan naposoon dan perlu dudah ate Roma hita di karakter building ini nah patuluhon ima di ayat 3.4 menilai dengan standar firman Tuhan. Ai molo dipabur nang halak dirina HP swadong di bana si pautoto diri doi. Alai ganup ma manakasi ulon nabe dungi tu ibana sadiri ma puji-pujian dada maradopon na asik. Seringkali kita menilai orang sangat mudah dengan standar kita. Sehingga kita anggap kita lebih benar dari dia. Gabe terjadi ma hagicang ni roha kesombongan diri. Na perlu dihita amang inang tapauba. Ima molope tanilai halak berdasarkan hata ni debatado. Dan berdasar hon pamikiriota yang sangat mungkin bisa salah. Molope adong haurangan ni dongan. Ya. Bui mahita madok si dohonota dengan tepat dan benar dan penuh kasih. Tu ya nakot tape, tu dongat tape. Tu
amata tu inatta pe dang boy lomo-lomotta ala nga amatakku lomokku si daung tong do ibana punya perasaan kota jaga perasaan ni dongan asa saling menghargai na parpudi ima hukum tabur tuai ngatabotoon unak kamu lilu dang olo debata leaan ai ia i disabur halak ido gotilonna alani amang inang mabir mahita mida Tuhan di boto Tuhan ido ahana taulang sesuatu yang kita lakukan itu kita berikan kepada Tuhan sehingga tidak sembarangan kita berkata-kata, tidak sembarangan kita melakukan sesuatu pekerjaan kita. Alai tapasahat mai tu Tuhan debata asa na disabur ido na boy hita gotilon di arisogot. Kata kunci di ayat 10 atong bican sadihari dope taulahon ma nadengkan. Mumpung Tuhan memberikan kesempatan kehidupan bagi kita, unang tapaima sogot haduan sonari ulaon nadengkan. Dang binoto to kinai hitalao. Mandapoto Tuhan idak tabotoi. Nanti menyesal tiada guna. Tarmobi turpukon tuhamu na toras ni dakdanak na mabuan danak muna tu baptisan kudus unang holan alani tradisi ritual alai meme kamu maon ima hata ni debata mangulahon nadenggan tu yanak komuna. Biasanya anak-anak sangat memuji mamanya. Mamaku sangat baik. Buat tu bapakna. Harus kita tanamkan bersama-sama. Ido naing dodolhon dison. Unang tu omakna jonok. Tu bapana dang jonok. Ala bapana sibuk luar biasa. Dang sangabe mamereng dang sangabe mangaradoti dak sukup holan ekonomi manang kehidupan sehari-hari ale bohado membentuk karakter anak konon perludo kerjasama muna mangulaon nadengkan tanapok kamuma tu anak komunai ima na dipangido Tuhani atong hita saluhna amang inang ruas ni huria na dohot di ibadah live streaming on bican sadihari dope dilet debata hosa hangulod dihita tapuji ma ibana marhite hita mangulahon nasa nadengkan dakolan setengah nasa nadengkan asa teruli hita dilas ni roha mabay na denggan tu halak sarupa may mabay na denggan tu dirita sa diri. Menghargai orang lain berarti kita juga menghargai diri kita sendiri. Amin. Martang yang mahita. Moliate madiho ali Tuhan di hatam nabadiai nunga tangyok kami ajari kami Tuhan mangulahon nadenggan tu saluhut halak Tuhan jolma na terbatas dohami gok hagalyon nami Tuhan haurangan nami alai dipangiduho dengan segala keterbatasan nami Tuhan asa toktong hami mangulahon nadenggan tu saluhut halak alani Tuhan to dimima namian di rohanami
mengajari kami, mengurupi kami, mendongani kami, mempergugoi kami, lau patupahoni ima holong nasyak kuima mian di tonga-tongan ni ulunami. Asa tarpuji ho Tuhan, jala marlas ni roha kami, bican dilekodope hosa honguluat di kami. Palatikyo Tuhan buat kami sudah ke program ni huriam di bagasan saminggon hodo na mangalehon hagogon tu akan naposom Tuhan asa boy tarun nasida saluhut akka kegiatan-kegiatan di tonga-tonga ni huriami. Nang songoni buat kami tu adopanu Tuhan akka ruas ni huria na di bagasan parsahiton dirawat di bagas nasida manang di rumah sakit ima amang sintua STR Siregar Juliana Borsitohang Nyonya Sintua HA Simatupang Borsormin Relus Sitorus Nyonya Hutagalung Borsimankalit Nyonya Simanjuntak Rosita Borsiaan B Sibarani Nyonya H Aritonang Dince Boru Simorangkir Nyonya Panjaitan Boru Simanjuntak Nyonya Manurung Boru Sulitonga Nyonya T Siahan Boru Tampu Bolon Nyonya Sirait Boru Sitorus Nyonya Sintua Simamora Boru Aritonang Nyonya Sihotang Boru Simbolon Nyonya Sirait Boru Simanjuntak Daud Panjaitan Halundang Boru Siregar Amang Sintua F Aritonang M Marbun Nyonya Sintua SMT Simatupang Boru Nenggolan P Sinaga Amang Sintua EM Butar-Butar Nyonya Manihuruk Boru Simanjorang RS Pardede Nyonya Pardede Boru Silalahi Nyonya Gultom Boru Tambunan Nyonya M Tambunan Boru Simanjuntak Nyonya SBP Siregar Boru Siaan BMP Marpaung Anton Siaan Sabar Siregar TN Sitorus Nyonya Siregar Festi Boru Sianturi Nyonya Nababan Boru Sitorus Monika Boru Sitorus Nyonya Purba HR Boru Silaban M Manulang Janusi Sianipar Nyonya RB Sirait Boru Lumban Tobing Honeston Pardede Dumes Pardede Nyonya Pangaribuan Boru Samosir Nyonya Tambun Boru Siboya Amang Sintua LA Sianturi Nyonya A Hutagalung Boru Sipahutar H Tambunan K Sirait Nyonya H Sitorus H Boru Manurung. Tuhan mengidu kami gomosto depanmu asa lehon di nasida hamalumon sian parsahiton nasida i marhite ka obat na di pangan nasida si panganon ali Tuhan si panganon nasehat nang songoni aka tim medis di rumah sakit dohot na di bagas nasida ka keluarga na merawat nasida pasu-pasu may Tuhan gabi parhitemu may gabi boy malum nasida Tuhan boy muse menguduti ulam nasida si ganup ari nang secara khusus buat kami sudeka natoras ianakon nasida nanaing tardidi on ale Tuhan sai lehon di nasida hasadau ni roha laho mengerawat aka ianakon nasida manadaho Tuhan unakolan rutinitas ibuan tu gerejaon asa tardidi alai adong ma tanggung jawab songon natoras mengajarhon yanakonna ima dihata ni debata asa ditada yanakon nasida Tuhan ho marhite perhatian ni natoras na le Tuhan nang songoni di pembangunan ni HKBP Keramat Jati moliate Tuhan nunga sahabe lip nang dipasang ma Tuhan alani tung mandok moliate situ tu hami tuho sai homa na masu-masu ulau ni panitia pembangunan ukap rohanya keros ni huriami dot akan asing Tuhan lo mengurupi i terutama ale Tuhan menguduti muse di pengembangan kantor konsistori Tuhan namora doho pos dorhanami
di pasatodoi Tuhan akan narikoti di kebutuhan di tonga-tonga ni huriamon atong Tuhan lehomai hobar tulomoni roham pasu-pasu masudi panitia pembangunan panitia tahun kesehatian marsangak maho marite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimahita Bagaimana
Masuk mahita tu acara pandidion nabadia mangrade makana toras marede mahita. Ale amanami na di Banua Gijang narodo hami tujolom mambuan akadakdanakon say asi maroham jalo manasida gabe anak konmu pasu-pasu jala pargogoi manasida mangiahi hanguluan sogot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu aka dungan na mabuan dakdanak si didionon tangyok kamu mahata ni Tuhan Yesus laho mahamu tuliat portibion nina madok aka sisyanna poday hamu masalut bangso didi hamu manasida tu bagasan guarni debata ama dot anak dot ton di porbadia ajari hamu manasida mangaradoti saluhut na hutonahon ni tuhamu jala ingok ma say dong anakku do hamu ganup ari rasi-rasa ro ajal ni hasyanganon manang ise na porsea dot ni didi dapotan hanguluan alaina so porsea hona uhum sogot tangihon hamu ma dohot hata na tarsurat di surat ni si Markus adong ma akka na mabuan dakdanak tu Tuhan Yesus asa di jama alai dipicang akasisyan na hima na mabuani jadi dung di ida Tuhan Yesus si sogoma rohana di dokma luas samuma akadak danaki rotuau unang orai hamu nasida ai diaka sisongonido harajaun ni debata natutudo na hudokot tu hamu manang ise pe anggo sosongon dakdanak ibana majalo harajaun ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul ma akadak danaki dia peohon matangan natu nasida mamasu nasida atong hati daku kamu majolo ha porsiotei atong alusi hamu mahata na husukunon na parjolo dipangido hamu nuai didion akadak danakon tu bagasan ni na hina porsian muna 2 BH naolo do hamu mamodai anakon munaon asa diboto jala diuton nasida hatani debata tolu naolo do hamu marsuru nasida tu gereja do tu perguruan ni huria Protestan asa gabe ruas namangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus
atong tapasa manasida tu debata marhite-hite padidion na badjei. Hudul mahamuna majuma. Ale Badia Christian Lionel Nenggolan Hudidi Maho tu bagasan guar ni bata ama do tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guar ni ton di Porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho dihabobongot mon tu bagasan harajoni debata rodi saliling nililingna. Amin. Nadine Kas Ale Nadine Cassandra Sitorus Hudi di maho tu bagasan guar ni bata ama do tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guar ni ton di Porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan de bata maho di habobongot mon tu bagasan harajo ni di bata rodi saliling nililingna. Amin. Julio Andropti. Benar ya. Ale Brian Julio Andropti Sirait Hudi di maho tu bagasan guar ni bata ama do tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guar ni ton di Porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho dihabobongot mon tu bagasan harajau ni debata rodi saliling nililingna. Amin. Ale Keikara Jevanya Las Maria Siahan Hudi di maho tu bagasan guar di bata ama do tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guar ni ton di Porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habobongot mon tu bagasan harajau ni di bata rodi saliling nililingna. Amin. Orang tua berdiri, mari kita berdoa, martangnya kita.
Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nunga hupasat tami akadak danakon tuho jala di jakokodo nasida gabe anak komu marhite-hite padidion nabadi asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon jala gabe panean di hanguluan nasaliling nilingna asi maruham dot diak kanatoras ni dakdanakon sai pargogoi jala ajari manasida manugunogu dakdanakon tuho asarap nasida daruli diaka arta ni harajonmu. Amin. Jongjong mahita saluhutna marede mahita sian buku ede nomor 147 ayat onom. Bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut seleu na denggan dot nasa uli basa na mauli utus hupasat hami masya na nilehon mi tu hami plen nami tuho sejalo mai gabe uap na husus di jolom pasu mai jalaramoti asa huparasya kami plianon patibulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhai marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang selalan mitu hami asalam girgir hami mandok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di Banua Gijang sai pinorbadia maguarmu se Roma harajaonmu se saut malaman di roham di banotongaon song na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami tugihon tu pangujunan balua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho disondakon Tuhan de batama buhina tuho jal asi marohana midaho diidopakon Tuhan de batama buhina tuho jala dipasorhon madamena tutodim.
Sian huriatta mandok muliate tu hamuna amanginang narotu gereja jalan namandohoti ibadaon mari live streaming nunga sidung be ibadatta ta puji matuhatta selamat hari Minggu madihita salutna horas